Hora samanginang pajumpa kita muse di video YouTube namion marhiti aka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di jamita minggu ima di tanggal 7 Mei 2020 turpukta sian sada kronika bindu 10 mamukamai di ayat 20 sahat ro di ayat 20 amanginang dipanggil dua kadongam amang jaha hamu matong nang turpuki atik buadak sanga hami manjaha nina molo di pardalanan alai hudok tuna sida molo di jabu do jaha hamu matakas turpuki alai memang molo di pardalanan atik buadang sanga manjaha alani masukan nadenggan hujaha hami ma dihita tong turpuki Totu nunga parjolo tong hujaha hamion di hari-hari nak salpu di bagasan tangiang hupa husor hami. Songono madidok di turpuk tai. Endihon majahuba ali sanduk tanoon. Baritahon hamuma hatuauna ganu pari. Pajujur hamuma di tonga-tonga ni halak parbegu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahen nai. Aina timbul do jahoba jala tamasi tutu pujion nasokal do ibana mengatasi sudi akka debata. Ai aji-ajian do sudi debatani akka bangso parbigu alai anggo jahoba naung menjadi hon akka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona. Hagogoon dohot hinauli masa di bagasan haba diaon nai. Hamu ale akka marga ni akka bangso. Say lehon hamuma tu jahoba. Lehon hamuma tu jahoba. Hamuliaon dohot hagogoon. Olat ni ima sahatna. Amanginang akka oma pikiran nami taringot tuturpuk taon na mungkin boy mangurupi hita di jamita minggu nana yang si pasahatot na parjulu matsai godang do ulau ni Raja Daud di periodion secara politik matsai sibuk do ibana godang ulaon na jala di periodion ma muse di partikianon masuk banang bongot poti parpadana ni tu Jerusalem naing aturon nasida ma akka inganan na sadenggat sudi rupani napa tuduhon haroro manang kehadiran Tuhan di tonga-tonga ni bangsoi maceargado nina sida tabut perjanjian manang poti parpadana ni alai di kesibukan dohot dia ke ulaon ni Raja Daud na matsai godang di parrohahon ibana matsai rikot di dirina laho paulihon manang majaga hahipason ni parton dionna ima parsauran ni imana dohot debata. Parsauran ni imana dohot debata dang ditadikon ibana di tonga-tonga ni godang ni ulaon, di tonga-tonga ni godang ni kesibukan, sada ajaran manang sada puda na macedenggan tu akka pemimpin manang akka parkarejo na super sibuk nang hitape di ngolu si ganupari na macai godak si ulahonota kesibukan setiap hari para pengkhotbah atik na lupa do hita mangalehon tiki marende marsaor martangiang mamuji debata spiritualitas pembenahan manang pembaharuan manang perbaikan manang penyegaran tondita spiritualitas hubungata dohot debata dipature Raja Daud jala disarihon ibana doi asa toktong tondina asa toktong dirina marsaor dohot debata jala dang holan ibana ditogihon ibana do bangsoi asa di bagasan sada ende na pasangapon debata ende hamau liateon rap marende laho mamuji debata di godang ni ulaon na masa di bangsa Israel ditiki baik secara politik nang kesibukan ni Raja Daud pe diingot ibana dotok tong padenggaton persaoran doh debata mamuji pasangapun debata ala dirajumi sudena masa dingoluna
ima marhite-hite nani urupan ni debata manang nadidongani debata ibana patuluson nakpe di bahasa Indonesia hurak tabu tabeki Tuhan ikut campur ninna mauldo mandok kono di bahasa Batak alai molo mandok mambegi hata ikut campur songonna sopasdu dihita tadok ma di parrohahon jala diurupi debatado nasa perdalanan ningoluna songoninang bangsoi siganu pari alani ido ditogihoni bana ikon mangendehon ende puji-pujian ganu pari berarti terus menerus dan periodik manang berperiode molo tabo lopan puji Tuhan haleluya alai molo sotabo rahis jala maul dalani somal dui alai ganu pari setiap hari alarikot do dihita asi dohot holong ni rohan di bata ganu pari songoni nang sipanganon ganu pari songoni hasisan ni dosa ganu pari ide benar saya tok hita ditogihon Tuhan Yesus marhiti tangiang alia manami ganu pari ganu tiki siap hari demi hari day by day atau pujian ipe ikut terus menerus do bersambung tidak berhenti oleh karena kondisi oleh karena keadaan yang tidak menyenangkan alai terus menerus marende ende naim baru ima parangi naim baru tu debata panindangion akadongan sipata di garejata ala dongadong tong in fokus jala naung bagak musik sipata gabi sudoh hita marende song leader ma marende sasitong na hurang denggan tukpe bagak musik kita begi bagak tong parende song leader alai molo di parmingguon ikon do hita marende sian nasa rohata ala panindangion doi na bersaksi do hita atik buah dong ngapta rupani naso marningot dengan bahasa ni Jehovah be disampikta manang di jolota manang di pudita manang na hita sendiri bersaksi terhadap diri sendiri juga itu baik ikut sudah do hita marende di tengah-tengah di parmingguan jala diajak si Daud aka na mengorganisir musik dohot aka na mengelola musik di bagas joro asa mamuji debata dohot sudah bangso diajak alaniaha alani balga ni asi dohot holong ni roha ni debata atong aha dona tayin dehon ima asi dohot holong ni roha ni debata molo di ayat 26 ay aji-ajian do sude debata ni akka bangso parbigu alai anggo Jahoba naung banjadihon akka langit lapatan na mangolu do ibana nama noppa nama ngalihon hangoluan di nama ngolu ibana diboto do akana masa paru kilon arsak hamaulon di ngoluta jala ibana manarihon jala ibana rap dohot tita di tengah-tengah ni perdalanan di ngoluta si ganupari atong ende homma ende naim baru puji-pujian tu Jehovah ganupari uberek kami turpuk tau namang macerikot do pandohan na parjolo na kindayat 20 ende hokamuma Jehovah ali sandok tanoon barita hokamuma hatuauna ganu pari bersambung terus menerus on persoalan do dihitaon terkadang paru kilon terkadang arsak hamaulon maka kualitas penyembahan kita berkurang endit tapi nanget alai mulu bagak do tahilala jala denggana kapas-pas ni di batana satu hita endita macai gugu jala matsai bagak uli tak songonian alai pamujioni terus menerus ala ganupari do imbaru asido holong ni rohan di bata ganupari do di pasahat pasu-pasu ni di bata tu hita hasesaan ni dosa pangaramotion ganupari atong ende puji-pujiat tapi ikon ganupari imbaru tu debata ima huidahami manginang na mungkin boy mangurupi hita